Быйыл Эдьигээн улууһун ыһыаҕа Эдьигээн сопхуос тэриллибитэ 55 сылыгар ананна. Оччотооҕу кэмҥэ хоту сир үлэһит дьоно сүөһүнү-табаны иитэн, түүлээҕи көрөн-харайан ахсааны элбэтиигэ туруулаһан туран үлэлээбиттэрэ. Ол курдук ыраах ыстаадаларга 16 тыһыынчаҕа тиийэр ахсааннаах табалары ииппиттэрэ, сылга икки аҥар тыһыынча түүлээх тириитин туттарбыттара. Үрүҥ тунах ыһыах арыллыыта сиэри-туому тутуһуу кэнниттэн Эдьигээн сопхуоска араас кэмнэргэ үлэлээбит, сүдү кылааттарын киллэрсибит дьон парааттарыттан саҕаланна. Салгыы оччотооҕу сопхуоска үгүс сыраларын биэрбит ытык кырдьаҕастарга, чулуу үлэһиттэргэ аналлаах эҕэрдэ тыл эгэлгэтэ этилиннэ, наҕараадалар туттарылыннылар. Маны сэргэ самаан сайыны уруйдуур ырыа-үҥкүү доҕуһуоллаах кэнсиэр ыытылынна. Хоһуун булчуттаах, туруу табаһыттаах, эрчимнээх, балыксыттаах, кичигэй кыыл, кыыл көрбүт Эдьигээн совхоз 55 сылын туолбутунан эһигини итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Ыһыах сүрүн сонун тэрээһининэн үгүс дьон болҕомтотун тардыбыт ферма кыргыттара диэн ааттаах сүөһүнү көрүүгэ араас сылларга үлэлии сылдьыбыт далбар хотуттар күрэхтэрэ буолла. Манна алта кэрэ аҥар бэйэни билиһиннэрии, талаан көрдөрүү, минньигэс астаах остуол, киэһээҥҥи былаачыйанан хаамыы түһүмэхтэргэ кииристилэр. Ол сылларга дьоннорум ити эдьиийдэрим, эбэм бары хотоҥҥо үлэлииллэр этэ. Ол иһин ити мин кинилэр тастарыгар чугас сылдьаарыбын хотоҥҥо үлэлии киирбитим. Наһаа үчүгэй үлэлиибит. Ити билиҥҥээҥҥэ дылы эдьиийдэрбин, балтыларбын кытта бииргэ сылдьан бэйэ-бэйэбитин көмөлөһөн үчүгэй баайытык сылдьабыт. Пиэрмэбит суох да буоллар бары бииргэ ити ыллыы-туойа сылдьабыт. Алгыстаах хонуу ыһыах ыһар сиригэр түһүлгэбэр ыалдьыттаан тэрилтэлэр, түмсүүлэр, нэһилиэктэр күрэхтэрэ, эт-хаан, күүс-уох күөн күрэстэр ыытылыннылар. Мустубут дьон оһуохайы оройуттан туттулар. Мария Аполлонова, Саха телевидениетэ, Эдьигээн.